Tallinna volikogu pidas erakorralise istungi, kus läks hääletusele 37 liikme esitatud umbusaldusavaldus linnapea Mihhail Kõlvartile ja see läks läbi. Linnapea asendaja kuni uue valimiseni on Madle Lippus. TalTechis välja töötatud elemendipõhine kortermajade rekonstrueerimine on kiire viis hoone fassaadi värskendamiseks. Lisaks tagab taoline tehnoloogia 50%-lise energiasäästu. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Tallinna volikogu pidas erakorralise istungi, kus läks hääletusele 37 liikme esitatud umbusaldusavaldus linnapea Mihhail Kõlvartile ja see läks läbi. Umbusalduse poolt hääletas 41, ei osalenud 2 kohal olnud volikogulast. Abilinnapea Madle Lippus on linnapea ülesannetes kuni uue linnavalitsuse koosseisu valimiseni. Tallinnas vahetus võim. Linnapeale Mihhail Kõlvartile avaldati 41 häälega umbusaldust. Võimuvahetuse ajaks valiti linnapea kohusetäitjaks abilinnapea Madle Lippus. Proua linnapea, seda on natukene keeruline vist kohe mõista või võtta. Hetkel veel kohusetäitja, et see on selles mõttes formaalsus, et linnavalitsusel on vajalik määrata kohusetäitja linnavalitsuse liikmete hulgast, milleks ma selles mõttes sobin ühe linnavalitsuse liikmene sotsiaaldemokraatliku erakonna Tallinna piirkonna juhina. Eile hilisõhtul otsustasid sotsiaaldemokraadid ühineda Kõlvart umbusaldusega. Kuidas nüüd edasi minnakse? Nagu iga erakonniga sotsiaaldemokraadid on teatud tingimustel valmis linnavõimuga edaspidi teostama, juhul kui me jõuame kokkuleppele olulistes printsiipides, mis sotsiaaldemokraatide arusaama järgi Tallinnas on vaja teha, aga hetkeseisuga on asi nii värske, et missugused saavad olla edasised sammud, et ma arvan, et see siis hakkab siin lähi päevadel selginema. Meil on vaja saada ühistransport toimima Tallinnas sees ja koostöös lähivaldadega. Aastaid on mõlemast räägitud ja teod on kuidagi väga-väga aeglased. Me vajame selle jaoks nüüd andmeid, mobiilside andmeid eelistatavalt, et teada, kus inimesed elavad, kuhu nad lähevad tööle. Kui me saame täpse pildi ette, siis me saame selle liinivõrgu ümber korraldatud. Detailplaneeringute menetlus peab hüppeliselt kasvama. Madle Lippus on teinud head tööd, palkanud uusi inimesi, triikinud sirgemaks neid protsesse, aga meil on vaja seda asja saada kvaliteetsemaks ja kiiremaks. Olukorras, kus me läheme üle eestikeelse õppele, miks peaks Tallinn pidama ülevale eraldi sihtasutust, mille eesmärk on edenda venekeelset õpet? Miks, kui meil saabub sõdiva Ukraina riigi president Tallinnasse, Tallinna linnavolikogu hoonel on Ukraina lippe isatud, Tallinna linnavalitsuse hoonel mitte? Et hästi palju selliseid väikseid asju, mis kokku tegelikult moodustavad väga suure pildi. EKRE fraktsiooni juht Mart Kallas ütles enne hääletust, et nemad umbusaldusele ei osale. Keskerakonna liikmeid saalis ei olnud. Keskerakonna poliitika oli muidugi hoopis teine, võrreldes sellega, mis Toompeal nagu toimub, et kus vähendatakse sotsiaaltoetusi, kus loobutakse tasuta ühistranspordist, kui kehtetakse uut maksusüsteemi, mis koorib inimesi. Praegu on Keskerakond opositsioonis, et me jätkame võitlust, poliitilist võitlust opositsioonis. Me ei karda seda tööd ja me loomulikult peame jälgima, et kõik need projektid, mida Keskerakond algatas, oleksid ka ellu viidud. Kõlvarti sõnul läheb keeruliseks koalitsiooni kokkupanek 4 erineva partei vahel. Ja siin kohal ma soovin ka tänada nii tallinlasi kui Tallinna süsteemi töötajad selle pika koostöö eest. Ma arvan, et me tegime väga palju häid asju koos. Tallinna linna volikogus on muu hulgas kinnitatud ka eelnõu, millega palutakse riigilt luba Lasnamäe põhikoolis, kus õpivad erivajadustega lapsed, minna eestikeelsele õppele üle aeglasemalt, kui seadus seda praegu nõuab. Et HEV-laste haridus ja heaolu reformi tõttu ei kannataks, on ka murelikud lapsevanemad saatnud haridusministeeriumisse vastava petitsiooni, millel on kogutud üle 5000 allkirja. Uuest õppeaastast peavad õpetajad ja tugispetsialistid hakkama õpetama eesti keeles ka lapsi, kel on lugemishäired, autism, ATH või muu hariduslik erivajadus. On oodata, et mitmed vene koolides töötavad eri pedagoogid seda teha ei saa, sest ei saavuta nõutud keeletaset. Õpetajad, kes aga jäävad, peavad hakkama HEV lapsi võõrkeeles õpetama praeguse seisuga ilma vastava õppevarata.
Meil on olemas kümblusmetoodika, on olemas keelekümbluse materjalid, aga need ei sobi heflastele. Et need on vaja omakorda veel kohandada. Ei ole näiteks esimese HEV-klassi jaoks abitsad, kuidas need lapsed hakkavad õppima. Sest nende jaoks on vaja alustada ikkagi sellest, et meil on olemas sõna ja pilt, nad õppivad sõnavarele, siis nad hakkavad seal ise mingid lauseid moodustama. Kuidas see praeguse seisuga välja hakkab nägema, et annategi siis neile selle tavalise abitsa ettemis ka kõigile teistele lastele? Põhimõtteliselt küll, sest muid variante ei ole või õpetaja peab ise tegema materjale. Mures on ka lapsevanemad. Kõnehäiretega poja üles kasvatanud Anna edastas hiljuti haridusministeeriumile 5000 inimese allkirjaga petitsiooni, millega ta palub samuti eestikeelse lõppele ülemineku käigus mitte unustada HEV-laste vajadusi. Вот как мой сын, да, например, не говорил, но вся реабилитация, вся поддержка, которая была, это то, что давало государство, то, что давал город поддержку в детском саду, в школе. И это была колоссальная помощь не только для ребенка, но и для нашей семьи. Это и психологическая помощь, опыт. И, может быть, родители сейчас не все даже понимают, чего их пытаются лишить. Lasnamäe põhikool, kus õpivad valdavalt vene kodukeelega erivajadustega lapsed, on palunud riigilt luba jätkata esialgu veel 30% ulatuses õpet vene keeles. Vastus tänaseks saabunud ei ole, seega praeguse seisuga. Kui erivajadusega laps ei ole just raske intellekti või liitpuudega, siis saab ta oma ema keeles edasi õppida üksnes erakoolides. Uudne elemendipõhine korterelamute rekonstrueerimine on kiire viis, anda paneelmajale uus elu. Lisaks ootab see kaasaegne tehnoloogia tagada tulevikus poole väiksemad küttearved. Aastaks 2050 tuleb Eestis renoveerida 14 000 kortermaja, neist suur osa asub Tallinnas. Kui traditsioonilisel viisil ehk platsi ehituse korras krohvides seda teha pole eesmärki saavutada võimalik. Nii sündis TalTechis uus tehnoloogiline lahendus, kus renoveerimisel kasutatakse tehases eeltoodetud välisseina ja katuse elemente. Paneelide karkass on puidust, seal sees on soojustus ja kaetud on tsementkiud plaadiga. Et me nüüd teeme tehases kuivas keskkonnas need paneelid valmis ja tõstame need objektil paika, eks ole, aknad on ees, kommunikatsioonid on sees ja elanikel on pluss see, et nad ei pea mitmeid kuid elama tellingute ja kilete taga. Ja seda protsessi annab teha ka siis, kui jõues on miinuskraadid. Peasi, et oleks kuiv. Tavapärast krohvifassaadi miinuskraadidega paraku teha ei saa. Elemente kasutades paigaldatakse fassaad mõne nädalaga. Koos lõppviimistlusega kulub renoveerimiseks umbes 5 kuud. Ka energiasääst on siin märgatav. Ma julgen arvata, et 60-70% tuurid hakatakse kokku hoidma, sest tegelikult siin paneeli sees on see soojustus päris paks ja ta on isegi natuke energiatõhusam, kui on need krohvisoojustusega tehtud majad. Paraku hetkel on turul vaid paar elemendipõhise rekonstrueerimise pakkujat. Seda on aga 25 aastaga 14 000 korterelamu rekonstrueerimiseks liiga vähe. Ainus võimalus olekski kasutada seda uudset elemendipõhist rekonstrueerimist. Üks suur pluss on selles, et on kiirus. Teine suur pluss on see, et hetkel on vähemalt sellel suurem toetusmäär. Ja kolmas pluss on see, et see võiks ka meelitada siia turule suuremaid tegijaid. Lahendus on küllaltki kallis. Selle 60 korteriga paneelika elementides fassaad koos paigaldusega maksab 2,6 miljonit eurot. Tõsi, tänu riigipoolsele toetusele, mis on pool kogu maksumusest, on see isegi soodsam kui varem levinuim krohvitud lahendus. Lemmikloomad veedavad meiega pikki aastaid ning nende siit ilmast lahkumine on kahtlemata valus. Kuhu oma lemmikloomaga matta on oma ette probleem. Teadmiseks kõigile loomaemanikele, et Tallinna väikeloomade krematooriumis on võimalik oma lemmikloom viimasele teekonnale saata. Kui armas karvane kaaslane lahkub, tahetakse ju ikka pakkuda talle väärikat ja lugupidavat hüvasti jättu. Tallinnas aga ei ole ametlikku lemmikloomade kalmistut. Lähim asub Jõelähtmes, seal on aga hauaplatside nappus. Nii seisavadki just korteris elavad lemmiklooma omanikud suure probleemiga silmitsi. Sest pannakse ka ju lihtsalt metsa äärde. Sa näed metsas, et on mingi tekkinud mingi kivike, panevad küündla.
See tähendab, sinna on ju keegi maetud. Aastaid tagasi ma tean metsakalmistule maeti. Kuna nad ei kaeva ju sügavale inimesed, siis on metsloomad, mis kisuvad välja. Ja siis vahest on seal, ütleme, Pärnamäe pool metsaal, ma olen kivi näinud. Murka võib olla peal. Ja siis me arvame, et ta koer, ega me ei tea ju täpselt, oli ta koer või kass. Teadmiseks loomaomanikele, et juba 10 aastat on Tallinnas tegutsenud ka väikeloomade krematoorium, kus pakutakse professionaalset teenust lemmikute tuhastamiseks. Eelmisel aastal tuhastati seal 626 väikelooma. Tänavu juba ligi 400. Ise tuua oma loomakese siia ja samas võib ka meie transporti tellida. Ehk siis peamiselt kasutavad eakamad inimesed siis meie transporti. Kuna neil endal see võimekus puudub, siis on aru saadav, et on hea lahendus. Ja samamoodi tuha kätte saamine, omanik võib ise selle järgi tulla või soovi korral viiakse selle koju tagasi. Kogu protsess on kavandatud nii, et see oleks omanikele nii vähe koormav kui võimalik, võimaldades neil keskenduda oma lemmiku mälestamisele. See on väga, ütleme, hea asi, et miks mitte tuhastada. Noh, siis saab inimene oma koduaias hoida või hoiab oma kapi peal ja mõni võib võtta ta endaga kaasa. Lähevad koos pärast. Ma olen kuulnud, et kass pandi vanamemmele kaasa, et kass suri nagu enne ära, tuhastati ja pandi ilusti mammile kirstu. Lemmiklooma tuhastamist aitavad teostada ka lemmikloomakliinikud. Elanikel tasub meeles pidada, et tihe asustusega alal tohib lemmikut matta vaid oma koduaeda või lemmikloomade kalmistule. Loomi mattes tuleb arvestada ka seda, et see ei oleks ohuks looduskeskkonnale. Tänavusele aasta betoon ehitis konkursile esitati 22 hoonet. Võistlusele sai esitada eelmise aasta jooksul tellijale üleantud betoon ehitisi ja neist kasutatud konstruktsioone ja menetlusi. Aasta betoon ehitis 2023 on aga Eramu Pirital Purje tänaval. Vaadake, ehk on tegu teie naabermajaga. Aasta betoon ehitiseks 2023 valiti Eramu Pirital Purje tänaval, mis žüri hinnangul esindab ajatud modernismi. Betoonhoone on selline ehitis, mis ajas enam ei muutu. Valamise käigus tekivad pinnad, jäävad ajas püsima. Betooni tekivad praod, valamisel tekivad kärjed ja see ongi see, mis teeb selle hoone tegelikult huvitavaks. Žüri sõnul on Eramu ehitus konstruktiivne ja insenertehniline läbimõeldus muljetavaldav. Et kui me seda betoonseinu siin projekteerisime, siis oli küsimus, et kas me need raketise mustrid jagame iga seinakaupa, vaatame, kuidas see muster iga seina peal kõige loogilisem oleks või meil on mingi muu variant ja siis me otsustasime, et me teeme kogu maja ühes süsteemis, et kõik vuugid jooksevad läbi maja ühes joones, kõik tõmbiaugud on ühe koha peal või ühes sihis. Teine korrus ripub alla katuslaest. Oleme saanud sellise hästi avara ja valgusküllase ruumi, kus esimesel korrusel peaaegu, et polegi seina. Et on nagu nurgata nurga maja, millel on siis ees väiksem aed. Et ta selles lihtsuses on ka küllaltki tagasihoidlik. Ja üleüldiselt see maht ikkagi järgib meid tänava sihte ja fassaadide joone. Aasta betoonehitise eriauhind läks Kalevi staadioni tuletornile, mille arhitektid on Molumba OÜ-st. Selle objekti puhul hindas žüri innovaatilist ja uuenduslikku betooni pinnaviimistlust ning maastikku sobituvat pilku püüdvat lahendust. Tallinnas kui UNESCO muusikalinnas on siinsed kultuurikalendrit rikastavad muusikasündmused erilise tähelepanu all. 2024. aasta esimese muusikaprojektide toetusvooru raames eraldab linn 32 ettevõtmisele kokku 154 070 eurot. Taotlusvooru laekus rekordiliselt 90 erinevat projekti. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb kolmapäeval kuni 12 graadi sooja. Vaatame otsa Tallinna ilmateatele. Kolmapäeval pilvisus hõreneb ja ilm on olulise sajuta. Puhub kagu ja idatuul 4-10, puhanguti 14 meetrit sekundis. Sooja on 6-12, rannikul kohati kuni 4 graadi.
Neljapäeval on sajuta ilm, puhub kagu ja idatuul 4-10, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Soojakraade on 6-13. Reedel on pilves selgimistega ilm, mitmel pool sajab vihma. Õhtupoole pilvisus hõreneb ja sadu lakkab. Tuul pöördub lõunasse ja edelasse, puhudes 5-10, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Sooja on 5-7 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saate järel vaadata YouTube'i Linna meediakanalis. Kohtumiseni!